Bonjour à tous, bonjour à tous, bonjour à tous, bonjour à tous et bienvenue dans l'émission Koz pou nou sur Piment TV, bien entendu, sur Kanal Austral aussi, qui sait. Alors aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous des artistes, des jeunes artistes. Des fois, quand on le regarde comme ça de loin, vu en passant vite, parce que dans l'expression créole, il dit vu de loin en passant vite, hein, des fois, toute ressemblance n'est pas égale à la vraie ressemblance. Sa, zot i apèl Rebelle Connexion. Et puis après, zot i fé de la musique de La Réunion même, hein. Na Suliman. Koman i lé, Suliman ? La, zot mèm. Ah, lé la. Apré, na Julien. Salut à vous, Jean-Claude. Ça va ? La, trankil. Alors, Rebelle Connexion, mi oz kroir ke zot lé dé mové marmay, dé mové garson. In pé rebèl. Mé atann, ma késtion an se moman. Ah bon ? Parske le mo rebèl la, sé in gran mo, sa. Ben non, ben rebèl, avan té in pé rebèl vréman an se moman, mé du kou, la vièyi, la sajès la arivé ? Ben, la vièyi, la ni in pé pli saz. Ben. I a saji an vièyisan, mé rebèl la, i dat in ti pé, i dat in pé kan mèm sa. Konbien d'tan a pé pré sa ? Eh, i dat in bon 5 an, in bon 5 an, ben, si, si. Ah ouais, kan mèm, hein. Donk, sé pa tro, tro bon. Rebèl anou, hein. Ouais, ouais, ouais. É kan zot lavé kèl az, sa ? Zis pou kalkil kèl az zot néna la, zot. Alor, nou va dir la trantèn. La trantèn. É Connexion, alor, Rebelle Connexion, sé koi ? Connexion, sé koi ? Connexion, ben, nou rès toujour la mèm, nou lé toujour an konéksion avèk le piblik, avèk la shanson, avèk tout, koi. Dakor. Rebelle Connexion, hein, depuis quelque temps. Et puis après, la musique de Rebelle Connexion, là, hein. Tout à l'heure, nou la fé in ti pé dé troi ti lintérésan, nou té ansanm avan nou ariv la, konmsa, hein. Mé sinon, fransman, vréman, kèl tip de mizik zot i fé konmsa ? Eh ben, an se moman, nou kalé séga, reggae. Séga é reggae. Séga é reggae, ben. Pourtan, zot lé pa abiyé an vèr zone rouz. Ben, séga, reggae, mèt in ti pé seggae osi. Ti pé seggae osi. Seggae. Fé in ti pé tout, sak i ariv, i pas dan la tèt, ben nou anvoy. Ti pé la mizik dé zil, alor, hein ? Nou pé arivé, nou pé fé in zouk oubien raga. Ah ouais, ouais, ouais. Nou rant dan tout stil, an fin de kont. Tout stil. Voilà, ben. Hein ? É donk, sak zot i èm, sé reggae, seggae. Reggae, séga osi. É séga osi, hein. Maloya, pa tro ? In ti pé osi, ah oui, sa, in ti pé osi, ah oui. Alor, zis zot lé la avèk Suliman é Julien la, hein, parske zot lé pa tousèl, parske sé in group, zot la di amoin, mé in group, na rienk dé oubien na dot pèrsone osi ? Ben, pou linstan, nou lé a dé, mé kan nou anrozis nout bann morso, na toujour dé troi mizisien i èd anou, hein. Ouais, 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 ouais. Ben, hein, dé troi mizisien. É zénéralman, zot i anrozis ousa, zot ? Ben, nou anrozis avèk in ti gars Lépon, in bon kamarad anou, i apèl Pierrick. Ah, i èd anou in bon kou d'min, studio, tout, anrozis nout morso. Ah ouais. Épi avèk Yoyo. Dakor. Yoyo, Yorick. Ouais, hein. Li i èd anou in bon kou d'min, la boost anou in pé. É zot néna dé album déza, oubien lé an kour, oubien koman ? Lé an kour, la. La, pou début de l'année prochaine. Début de l'année prochaine, début 2018, zot album va sortir, hein. Pou linstan, nou fé konèt in ti pé o piblik. Ouais, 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 ouais. Mé kan mèm, na 5 an, zot lé sur la rout. Hein ? Ouais, ben. 5 an, mé apré, ant lé 5 an, ben, la rès in ti pé an stand-by. La u dé trou in ti pé. Ah oui, la rès in ti pé an stand-by, donk, voilà, voilà. Épi voilà, konm diré, na dé shoz dan la vi ke ou pé pa fé kont, hein. Ou lé oblizé suiv, ou lé oblizé avèk, hein. Mé solman, na in shoz dan la vi, dopi ou né ziska kan ou sava, hein, ou k'ou fé toultan, sé de shanté, hein. Ah oui, ah oui, nou na le plézir, si, si, nou na le plézir, sa. Zot lé akro de sa ? On va dir, si. Ah, mèm la mizik a fon, nou. I shant tou lé zour, hein. Sa konm in boug football, dan sal de bin, dan partou. Partou. Ah oui. Ousa larivé. Ousa larivé. Alor, sa, nout plézir, sa. Koman lé organizé zot, eh ben, zot pasion la, parske fo dir sa, sé in pasion, zot, hein, la mizik, hein. Ah oui, ouais. Koman lé organizé tousa ? Sétadir ke zot lé a dé pou linstan, donk lé plis ou moin fasil d'organiz in group kan lé a dé, hein, parske in group, sé minimum a dé, hein. Ouais. É par kont, kan néna bonpé, lé pli difisil. Alor, koman zot lé organizé ? Sétadir, koman, ki ékri, ki fé la mizik, ki organiz tousa, ant zot dé, hein, ant Suliman é Julien, oui, 50-50 shakinn. Anou, ben, 50-50 shakinn. On pé dir sa. Hein. Néna dalon la-o la montagn, li rant o Gati, mi remèrsi ali osi. Ben, li pas anou son log, apré, mi téléfone Suliman, vien mon kaz, boir in ti pétrol, in ti siro. Ouais. Tap in pé log. Sergio, pa la, ya. Ti koukou Sergio laba. Big Sergio. Mé du kou, nou dé, li ékri ansanm, li koriz amoin, mi koriz ali, ben, ouais, ouais, ouais. Pou nou fé ékouté si lé bon, si lé pa bon, apré, ben voilà, konmsa. É zénéralman, kan zot i ékri konmsa, dan kèl domèn d'aktivité sa va, èske sé toultan lamour oubien sinon, défoi, i shanj in ti pé ? Non, ben, sé lamour nout péi déza. Ouais. Lamour nout péi, nou éséy rogard in pé koman i évolu isi La Rényon. É par rapor a sa, ben, nou anvoy sak i pas dan la tèt é sirtou ke, konm ou di, nou fé pas in mésaz, ouais, de bone mizik é si ou ékout bien, nou fé pas in mésaz, nout pèp rényoné, ouais. Dakor, alor. Parske na ankor dé shoz, na dé shoz lé bien, na dé shoz lé pa bien, ouais. Ouais, ouais, ouais. Bin, nou pas sa dan la mizik, nou. Dan la mizik. Voilà, bin. Hein, é an gro, donk, sé koi ? Sé politik, sé ékonomik, Bin, néna in pé de tout, politik, ékonomik, in pé de tout, in pé de tout. I balans osi in pé. Parske sé la sosiété an zénéral. I balans in pé osi. Ah oui. Ah, ouais, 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 dakor. Sé pou sa ke le reggae i égzis, alor. É sé pou sa ke zot i fé du reggae, alor, osi, hein. Voilà. Le reggae, sé vréman la mizik, koman i di, pou balans in ti pé. Mèt in pé dan le mouvman, alor. Ouais, i paré ke kan ou shant reggae, pèrsone i gingn pa dir aou rien. Bon, an tou ka, bann moun lé san zot vizé i gingn pa dir aou rien. Hein, i paré, hein, mi koné pa, moin, mi rakont, sé normal, si zot i èm ékouté, i gingn pa dir anou rien. Ouais, ouais, ouais. Parske mèm si i toush azot la, mé la mizik i transann azot, donk du kou, zot i gingn pa... I anvoy dan in ot monn, alor. Ouais, ouais. Ouais. Alor, nou parl de mizik, alor, nou parl d'ékritir in ti pé, ala, ke zot i ékri shakinn de zot koté, mé apré la mizik, koman i lé, zot lé mizisien osi ? Té, i gratouy in ti pé, toush in ti pé, solman. Ouais. Bin, pa profésionèl, mé i éséy, koman dir sa ? I éséy aprann in ti pé le bann baz. Ouais, ouais, pou pouvoir komans aprann la mélodi, tout sa. Déza, kan ou lé tousèl, si par égzanp nou rotrouv anou, nou dé, bin, son kaz, par égzanp, nou sa fé in ti bouf, bin, si par égzanp nou na poin matéryèl la, bin, li trap in ti log, oubien in ti gitar, li grat, grat in pé vit fé. Bin, nou trouv in ti baz èk sa, apré nou sava. Ah, ouais, ouais, ouais. Dayèr, na, bin, le séga, na fé an live té la, bin, na fé sa, sé in ti log marmay, in ti log koman. Ah bon ? A l'inproviste. Ah bon, dakor. Zis pou trouv le sonorité, zis pou trouv le ti lèr pou nou gingn anvoy apré. É apré, kan tout sa lé fé, la, zot i désid de mèt sa sur, Bin la, apré, nou shèrsh dé mizisien konpétan é sur le véritab plastik, sétadir in véritab CD. Véritab CD, Parske avan, zot lavé in pé de mizik osi, in pé, koman, dématérializé, sétadir in pé de mizik lé posté dirèkteman sur Internet, in trik konmsa, parske zot na dé klip osi. Hein ? Si, bin, klip, hein, zot na dé klip, o CD pankor sorti, vé dir ke, bien antandi, bien antandi, le klip pas shé nou, hein, sa sé sir, mé lé osi sur la toile, tout sa. Oui, oui. Sur Internet. Si, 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 oui. Ah ouais, néna, sur YouTube, ou va voir, sur nout Facebook, sur nout kont. Bin, é voilà, bin, de tout fason, zistoman, nou néna in ti kont Facebook, si zot i vé alé gardé, si, si. Lé bon, alor, bin, nou atann talèr, ou di tout de suit. Non, dan in instan. Dan in instan, dan in instan, pou linstan, la. Alon fé in pé la mizik, non, kosa ou kroi ? Si, si, o kontrèr. É zot néna in reggae i apèl Pèp Rényoné. Pèp Rényoné, ouais. Hein, Pèp Rényoné. É donk, kosa i balans andan la ? Parske i paré ke zot i èm balansé. Andan la, nou la voulu fé pas in mésaz, ouais. Parske, voilà, Rényon, néna sa lé anlèr, sa lé anba, bin, sa lé anlèr i rès anlèr, sa lé anba i rès anba, é Fé pa de konparézon, ankor tro d'moun, ankor difikilté, ouais. Ouais, ouais, ouais. Nou, apar nou, mé kan nou pas dan dé ti kartié, nou, nou di, bin, an fin de kont, ankor koman té, bin, du kou, nou la mèt sa tout dan nout reggae. Ah bon ? Bin, nou parl de nout reggae, an fin de kont. Voilà. Dakor, alor, Pèp Rényoné. Pèp Rényoné, sa. Lé bon, alor. Si, si. Bon, mi lès in ti pé mon mikro, zot i rès èk zot mikro laba, moin, mi pran in ti kou la gitar isi. Ok, dakor, pa de sousi. Mi fé, mi grat pou zot. Bin, lé bon. É azot, zot i shant pou moin. Lé bon ? Ouais, pa de sousi. Ok, épi tout bann demoun i rogard anou osi, zot i shant pou bann la, hein ? Alé, bin, lé parti, alor. Demann amoin poukoué La Rényon néna ankor demoun lé maléré. Yeah. Demann amoin poukoué La Rényon néna ankor fami lé san manzé. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou milit. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou milit. Demann amoin poukoué La Rényon néna ankor demoun lé maléré. Demann amoin poukoué La Rényon néna ankor fami lé san manzé. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou milit. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou milit. Kan mi oi mon pèp isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal sak foi la ariv la fin di moi. Mé ma gard éspoir, ziska la fin nora la foi. Kan mi oi mon pèp i viv isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal sak foi la ariv la fin di moi. Mé ma gard éspoir, ziska la fin nora la foi. Tik tak, tik tak. I fo robèl anou, mon pèp rényoné. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo pa lès anou mard isi nout pié. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo robèl anou, mon pèp rényoné. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo pa lès anou mard isi nout pié. Demann amoin poukoué La Rényon néna ankor demoun lé maléré. Demann amoin poukoué La Rényon néna ankor fami lé san manzé. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou mili, pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou mili. Kan mi oi mon pèp i viv isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal sak foi la ariv la fin di moi. Mé ma gard éspoir, ziska la fin nora la foi. Kan mi oi mon pèp i viv isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal sak foi la ariv la fin di moi. Mé ma gard éspoir, ziska domin nora la foi. Jah lead, vèy sur mon ti paradi, kar lo sistèm nou anpoizone. Jah lead, kar la lit lé rud dan larèn de Babilone. Jah lead, vèy sur mé frèr é sèr, san oublié pèrsone. Jah lead, kar la lit lé rud dan lo sistèm de Babilone. Tik tak, tik tak. I fo robèl anou, mon pèp rényoné. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo pa lès anou mardi si nout pié. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo robèl anou, mon pèp rényoné. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo pa lès anou mardi si nout pié. Yé, mon amour. Tcha. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso Pèp Rényoné, Pèp Rényoné. É ki de zot dé, de Souleymane oubien Julien, kisa la ékri lo morso ? Nou dé, lé dé, lé dé la fé shakinn dé paragraf, shakinn la fé in morso, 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 mé lidé zénéral, o dépar, lidé zénéral, sété, voilà, La Rényon, koman i viv zordi. Sété sa lidé zénéral. Voilà. É apré, bin, nou la shèrsh mo, nou la shèrsh lé zakor, nou la réfléshi ansanm, an fin de kont. É i ariv de tanzantan, kan zot lé antrin réfléshi ansanm, kan zot lé antrin ékri lo bann morso konmsa, ke zot lé pa dakor sur tèl ou tèl sizé. Ah oui, si, o kontrèr, bin, i fo, la, sinon sa i marshra pa, koman ? Ah bon, alor ? Konm i di, nou néna inn koriz lot, ouais. Dakor, alor. Mé i trouv touzour in térin d'antant ant zot. Touzour in solision. Ah, si, si. Pa de dispit. Ouais, ouais. Trankil. La poin inn i domine lot, non ? Ah non, ladan, koman i di sa, na poin zistoir konmsa ladan. Na poin zistoir konmsa. Non, nou lé tro soudé, ouais, é nou èm la mizik, nou èm lo mèm kalité, nou na lo mèm, pa lo mèm stil, koman i di sa, é pèrsonèlman, hein, mé dan lo stil mizikal, nou èm alé shèrsh se ti trik ki plé anou plis la. Donk voilà, nou éséy akord anou, shakinn anou avèk. É de pa fé ninport koi, sirtou. Alor, zis la, pou tout bann demoun i rogard anou la, hein, zot la, zot i fé du reggae, zot i fé osi du lokal, zot i fé du séga, hein. Ah, séga, oui. Alor, zot lé plis séga, plis reggae ou plis maloya, oubien sinon sé 50-50, shakinn in ti pé, in ti pé, in ti pé. Koman zot i désid in zour ou lot de fé in morso an reggae ou in morso an séga ? Qu'est-ce qui fait que zot la désidé d'utiliser telle ou telle méthode de musique, hein, parce que, enfin, telle musique, hein, le reggae est une musique, le séga est une musique. À quel moment zot i désid ke le morso sa fé, sa va èt in séga oubien sa va èt in reggae, par exemple ? Sa i vien sur le vif, sa. Parske du kou, sa vé dir, moin, i réfléshi pa, lé konmsa. I réfléshi pa, i ariv, nou fé, nou, par exemple, nou na kékshoz dan la tèt. Mé apré, li, par exemple, li trap la gitar, li grat, grat in pé. Si nou anvoy an séga, nou alé bon. Bin, nou kontinié an séga. Mé si nou va an séga, i pas osi, nou sava an séga. Si nou va le reggae, i pas bien, bin, i fo nou fé in shoi apré. Dakor. Ah, ouais, ouais, ouais. Donk apré, d'apré le stil de mizik ke nou vé alé, bin, non, é i ariv azot défoi d'avoir in morso, in shanson ke zot la ékri konmsa, ke lé osi zouab, shantab, mi koné pa si i égzis le mo shantab, hein, mé lé zoli, hein. Donk, si lé zoli, mi itiliz moin, hein. É de shant ali an séga, an reggae ou an ségé. Bin, nou éséy, par égzanp, lé posib ? Par égzanp, moin lavé in séga la, bin, a la baz, sé in ségé. Ouais, ouais. Apré, nou la réfléshi, nou la travay, nou la travay, nou la di, la, gingn in séga. É moin, sé le kontrèr. Moin, mon ségé i vien osi avèk, é té in séga o dépar. Ah bon ? Ouais, sé la manièr ke nou la anvoyé avèk la mizik. Konm koi, in morso, in shanson, i viv. Ouais, voilà. Hein, li viv, sétadir ke li pé pasé d'une cadence à une autre cadence, hein. Plizièr manièr, hein. Dakor, alor, hein. Ah bin, super, tout sa. Alor, bann demoun i ékout anou dan sèt émision i apèl Koz pou nou. Voilà, mintnan, i koné kisa lé Rebelle Connexion. Lé pa si rebèl ke sa, an fin de kont, hein, lé zafèr, hein. Sé bann bon marmay. Bon marmay, ouais. Bon marmay, hein. Bon marmay ki fé de la mizik, ki fé du séga. Le reggae, le ségé, i aparant, le ségé, i di touzour ke sé in ti pé plis de Maurice, hein, ouais, voilà, avèk Kaya, le reggae, sé, bin, sé lafèr de Bob Marley avèk la Jamaïque é tout sa. É le séga, lé bien anou. Mé vréman bien anou, hein. Dèrnièrman, la u la semèn kréol, la, hein, é zot lé pour zot fé an sort de dévlop le séga isi La Rényon ? Ah oui, larjman, si, si. Parske i oubli in pé. I oubli in pé le séga, hein. Néna ankor i fé, hein, é ankor ere, ankor mèrsi. Mé kan ou rogard la zénès ki lé la, néna in ot variété de mizik, in ot séga, sa mi trouv lé bèl, sa. Ah ouais, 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 ouais. Bann fiy, bann garson. Donk si lé bann jenn, zistoman, i gingn rofé, mont sa anlèr, bien anlèr, ouais. Méyèr. Dakor, alor. Mé an fèt, la, hein, lé jan, la, i fé sak i apèl du mimétisme, sa. Sétadir ke si néna dé jenn i vien shant séga, la, sé parske néna dé jenn konm zot osi, la fé séga. Donk, i vé dir ke si, par égzanp, zot i fé séga, donk le séga lé pa, konm in mo anglé i apèl sa has-been, vé dir lé mi de koté, hein. Non, le séga lé vréman nout mizik parske, é bin, mèm dé jenn konm zot i fé. Donk, sé pou sa ki insit pétèt lézot osi a fèr du séga konm sa, hein. Parske La Rényon, dan tout lanbians ou va alé, ou antann touzour in séga. Si in Rényoné i mèt pa in séga dan son lanbians, la, bin, sé pa in kréol. Hein, sé pa in kréol. Mi di pa sa, mé i amiz pa konm in Rényoné. Ouais, voilà, bin. É le séga osi, lé fé pou fèr pasé dé mésaz. Parske zot néna in séga, nou va fé tout de suit ansanm la, dan in instan, i apèl Soufrans, hein, le morso. Sa osi, sé in mésaz. Ah oui, si, si, in gro mésaz mèm. In gro mésaz pou in dalon anou, an fèt, sa. Du kou, li ésplik anou, li ariv avèk nou, amoin èk Souleymane, li asiz a tab avèk nou, ésplik anou son vi, koman li té dir, ouais. Bin, amoin èk Souleymane la di, té mon frèr, bin, alon mèt sa dan in morso. Nou la fé in morso pou. Apré, du kou, nou la fé son vi dési le morso, la. Dakor, alor, ok. Bin, mé pou, in pé tris, mé nou la fé kanmèm. Bin. Mé in séga lé pa tro tris, sa. Sé in séga ki bouz an plis, sé plis ou moin piké, le séga. Néna dé séga ant séga, néna dé séga piké ki vé dir dé shoz osi, ouais, ouais. Séga love. Néna bonpé de manièr de fèr konprann aou par le séga. Dakor. É défoi, kan ou rogard, ou fé in séga avèk in bon batman dedan, konm di, ou mèm bien ritmé, mé si ou ékout lé parol, néna kékshoz dèrièr. Ouais, lé pa inkonpatib, alor. Non, zamé. Si, lé bien d'avoir in séga lanbians, ouais, mé lé bien d'ékout kosa i di dedan osi. Ouais, ouais, dakor, alor. Bin, sak nou va fèr, sé ke nou va di tout le moun d'ékout bien le morso. Le séga i apèl Soufrans. Bon, moin, ma pran in gitar, zot i rès avèk zot mikro. Bin, lé bon. É Richard, a mon avi, lé pré laba. É nou fé ali tout de suit. Ok. Papa, dopi ou la parti, mon vi, oui, la sanzé. Momon tou lé zour lé dan la pèn. É la inn de son problèm, li rapèl avan té dan larmoni. Nou ti fami té mèn zoli vi, lamour, lafèksion, sa nou navé. Mé dan mon kèr sa lé gravé, é, é. Mé dan mon kèr sa lé gravé, é, é. Mé dan mon kèr sa lé gravé, é, é. Mé dan mon kèr sa lé gravé, é, é, é. Ahan. Mé tout la baskilé. Kan la komans boir lalkol, to lé fé la monté. To la rod pou tapé, é momon la kriyé. É pourtan ou la ozé, é, é, é. É pourtan ou la ozé, é, é, é. É pourtan ou la ozé, é, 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 é. Dopi ou la parti, mon vi, oui, la sanzé. Momon tou lé zour té dan la pèn. É la inn de son problèm, li rapèl avan té dan larmoni. Nou ti fami té mèn zoli vi, lamour, lafèksion, sa nou navé. Mé dan mon kèr sa lé gravé, é, é. Mé dan mon kèr sa lé gravé, é, é. É dan mon kèr sa lé gravé, é, é, é. Mé tout la baskilé. Kan la komans boir lalkol, to lé fé la monté. To la rod pou tapé, é momon la kriyé. É pourtan ou la ozé, é, é, é. É pourtan ou la ozé, é, é, é. É pourtan ou la ozé, é, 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 é. Dopi le zour la, momon la konpri ke tout lété fini, traizon, la soufrans lété vani. Èl la été trayi, anou marmay, koman nou té la pou soulaz ali, dan ton lé fé ta fine oublié ke té lavé in fami, avèk nou li la gingn avansé. Oh, avèk nou li la gingn oublié. Oh, mé tout la baskilé. Kan la komans boir lalkol, to lé fé la monté. É to la rod pou tapé, é momon la kriyé. É pou otan ou la ozé, é, é, é. É pou otan ou la ozé, é, é, é. É pou otan ou la ozé, é, é, é. É pou otan ou la ozé, é, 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 é. Ébin, nou lé la, nou lé la, nou la rotourné, nou la pa rotourné, nou la poz gitar, té la, nou la rovni avèk Suliman, avèk Julien, hein, le group Rebelle Connexion, hein, Rebelle Connexion, hein. Alor, zot album, le projé ke zot sa fé bientô la, hein, sé in album de konbien de tit, hein ? Bin, nora sink tit. Nora sink tit, hein. Na lontan zot i travay dési, hein ? Ouais, kan mèm, in ti moman déza, ouais. Hein, si, si. Apré, fé in ti moman. Parske apré, i fo savoir finansièrman osi, nou na pa toultan konm i fo, donk, i fo pran le tan pou fé in bon afèr, ouais. Ah oui, bien sir. Épi, i kout shèr in album osi mintnan, hein. Ah, lé pa doné de nos jours, hein. Lé pa doné, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ah oui. Hein, dakor. Donk, éré, nou bann ti Piment TV, kanal la pou mèt in pé La Rényon parske, pff, dir, hein. Lé dir. Dir, dir, ah oui. Ouais, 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 ouais. É sink morso konmsa, sèt album la, mi sipoz ke zot néna bokou plis ke sink morso parske dopi le tan zot i shant, hein. É koman zot la fé pou trouv in, fé in séléksion konmsa pou gingn mèt lé sink méyèr d'apré zot oubien ? Bin, konm ma di talèr la, an fin de kont, konm nou fé in ti pé de tout. Ah ouais. Bin, nou va mèt in ti pé de tout variété dedan. Zot la mix in ti pé du séga, du reggae, du maloké, du... Nora zouk, raga, na zouk osi dési. In ti zouk osi, ba. Dakor, alor, ok. Du kou, na tout sort de moun i èm. Dakor, alor, ok. Donk, sé in projé pou début de l'ané 2018, hein. Donk, nou atann sa avèk inpasians. Épi, mé an tou ka, na kékshoz la pa atann, sé zot klip, hein, puiske nou va voir talèr, a la fin de sèt émision, zot klip, le klip Pèp Rényoné. Pèp Rényoné. Hein. Pèp Rényoné, ouais. É konbien klip, promié klip sa, oubien la u dot avan ? Oui, na u dot klip avan, mé avèk in ot group, ouais. É d'ayèr, Zénérasion 2000, bann dalon la montagn mèm. Dakor. Bann maman, nou koné bann maman, nou. Bien sir, nou koné bann maman, bien sir, oui, oui. Mé sa té nou bann avan toujour in pé konm na osi. Dakor. Mé d'ayèr, konm la, kan nou néna in ti festin, banna i akonpagn anou, gran mèrsi azot, lé gars, hein. Ti big up pou zot, big up pou zot. Lé bon, alor, ok, alor. Alor, an parlan de remèrsiman, hein, donk nou lé a la fin de sèt émision la. É, ouais, di amoin, talèr la, navé kèlk pèrsone k'ou èmré bien remèrsié, hein. Sirtou, sirtou nout fami. Ouais. Nout madam, nout zanfan, momon, papa, tonton, parin, ouais, tout sa la, i soutien anou, hein, i larg pa nou. Big up azot, super, sa, sé le travay. Big up pou zot, super, big up pou zot. Zot i suiv anou, bin, sa mèm i donn anou la fors. Pierrick, Ti Pierrick, Pierrick, Jonathan, Yoyo, Yorick. Pi néna marmay lot koté laba, la tèt lé blan la, sé kisa ? Oui, oui, Tidro, Tidro, ali osi, Tidro. Ali osi. Néna in kat blan si la tèt li, hein. Ali osi, gran mèrsi ali, parske... Nout gitaris osi. Ouais. Gitaris la, Jonathan, Jonathan osi. Mèrsi ali. Pi Philo, Philo d'Apix Visuel, sé li la fé nout klip. Ah, li la fé nout klip. Gran mèrsi ali. Dakor, alor, ok, alor. É nout fami, hein, big up azot, hein, mèrsi bokou. Nout ti madam osi, mèrsi azot, hein. Madam, zanfan, tout. Koman i fé pou zoinn azot ? Bin, nou néna le niméro, mon niméro amoin, nou néna le 06 93 60 68 28. Dakor. Apré, nou néna ma paz sur mon Facebook amoin. Zot va voir, de tout fason, ma paz sur Suliman Noiro, le Facebook, é ma paz sé Rebelle Connexion. Dakor. Zot va alé dési. Lé bon. É voilà. Ok, alor, hein, Julien, ou osi néna in paz ? Bin, momon, apré, moin, sé li ki gèr tout lé dosié. Alé, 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 dan la toil. É moin, sé li ki gèr, moin. Lé bon, alor, ok. De tout fason, Richard la ékri le niméro isi, la. Ok. É bin, nou, kosa nou di anou, bin, nou artrouv anou proshèn foi. Bin, par kont, ou done in ti big up osi. In ti big up pou mésyé l'artis, bien sir. Mèrsi azot pou avoir akèy anou. Mèrsi bokou, Richard, mèrsi, mèrsi. Fé amoin reggae, alor ke mi lé pa tro reggae, hein. Fo bien komansé. Nou nora ankor dot reggae pou nou. Ankor dot reggae. Mi voudré fé in ti big up, anfin. In ti big up mon ti fi, avèk son ti garson, alé. Yèr, avan-yèr, na dé zour, na troi zour, té son anivèrsèr, bin, li té vé fé in ti big up pou tout le moun osi. Ala, vien, sa. Voilà. Ti big up pou Mana. Bonjour, Piment TV. Mi di azot, mi remèrsi azot. Mi remèrsi ma fami. Mi remèrsi a mé zami. É pou mon anivèrsèr, avèk mon papa é mon tonton. Dakor. Bin, joyeux anniversaire, hein. Mèrsi. Big up. Mèrsi. Big up pou Piment TV. Mi... I ariv sa, le strès, le strès, i ariv sa. Di mèrsi Jean-Claude. Mèrsi Jean-Claude. Di mèrsi maman, mèrsi papa. Mi remèrsi pou tout la fami é pou tout La Rényon é papa é tonton. Dakor. Big up. Lé bon, mèrsi bien. Mèrsi bien, Jean-Claude. Rès la mèm, rès la mèm. Nou fini la-dsi. Hein, nou fini la-dsi. Apré, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Koz pou nou. Nou fini tout suit la-dsi avèk Pèp Rényoné. Lé bon ? Super. Le pèp rényoné, sé ki ? Sé sa, sé banna l'avenir de La Réunion. Voilà, exactement, sé l'avenir du pèp rényoné. Alé, nou rogard sa tout suit é nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon. Domann amoin poukosa La Rényon néna ankor demoun lé maléré. Mi domann amoin poukosa La Rényon néna ankor fami lé san manzé. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou milit. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. Tro d'ipokrizi. Mi domann amoin poukosa La Rényon néna ankor demoun lé maléré. Mi domann amoin poukosa La Rényon néna ankor fami lé san manzé. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou milit. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. É d'ipokrizi. Kan mi oi mon pèp i viv isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal shak foi l'ariv la fin di moi. Mé ma gard léspoir, ziska la fin nora la foi. Kan mi voi mon pèp i viv isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal shak foi l'ariv la fin di moi. Mé ma gard léspoir, ziska domin nora la foi. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo rebèl anou, mon pèp rényoné. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo pa lès anou mar dési nout pié. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo révèy anou, mon pèp rényoné. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. I fo pa lès anou mar dési nout pié. Mi domann amoin poukosa La Rényon néna ankor demoun lé maléré. Mi domann amoin poukosa La Rényon néna ankor fami lé san manzé. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. I fo nou milit. Pourtan néna la politik, pourtan néna bonpé trafik. É d'ipokrizi. Kan mi oi mon pèp i viv isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal shak foi l'ariv la fin di moi. Mé ma gard léspoir, ziska la fin nora la foi. Kan mi voi mon pèp i viv isi osi ba, mi vé zis protèz mon ti fami, mon zayann sa. Mon tèt fé mal shak foi l'ariv la fin di moi. Mé ma gard léspoir, ziska domin nora la foi. Djali, vien sur mon ti paradi, kan lo sistèm nou anpoizone. Djali, kan la lit lé rud dan la rèn de Babilone. Djali, vien sur mé frèr é sèr, san oublié pèrsone. Djali, kan la lit lé rud dan lo sistèm de Babilone. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak. Fo rebèl anou, mon pèp rényoné. Dan mon tèt fé tik tak, tik tak.